omuhereza bwitu obwaga hano na hariya okukira mnonga kutambura nitwe omukasheshekeri izoba ndi job namanya apuri kandi nyemerire omurembo orwa kabare ahundi muni nkuhereza ebintu bitarumwe namwe ebirene bigenda omisho no kimanyangu izo baryanyamwe bazo government ya Uganda kurabira o ministry yebye sente no kukira mnonga minister webye sente Henry Arganyira Musasizi basi kubane banjura embarira yebye sente eri kuza kubane korusibwa umwaka ogwebye simbi ogwenkumi 2026 2027 ani binji ebire yo mu budget eji mazero bire bwinji ari kugishobora bitu kandi nutwenda itwenkatayari West segment tugamba ho nabantu batari bamwe na bamwe batugambire ekibabaze ku mu budget eji kandi nano kwera omuntu waburijo kugira ngo ayitegereze budget eji natumwe mu kishago kutayisa Robert Kakuru ogune executive director w'ekitongore kitari cha government cha kick corruption out of Uganda ntwenda atshobore we budget eshomerwizo baryanyamwe bazoni bintu cye byareberemu kandi ni bintu ki byari kureba ngo nko muntu wakigezi obasize kubana reba budget eji ningashi omuntu wakigezi ohurire budget eji ni bintu ki ebyashime kubana iha mu budget eshomerwe nyamwazo Robert to live at Tayari West obale munonga job kana balebi ba Tayari West TV West budget yitu yanyamwe bazo eshomirwe government yitu ya Uganda eyebemirwe kitinisa president Yoweri Kaguta Museveni kandi akajwekerwa minister witu wa finance owekitinisa Henry Musasizi Arganyira omwana witu hano ari kigezi kandi uturayitegereza je nemikorereye budget eji usually baba bari kushoma budget nkeyanye mwazo yihanga ryona itwe nkabasibo society abandi abantu bona ba Uganda ekishani kitu turaturi kureba ebitwagire mu kurugenyi matura tekatekeje budget yeji financial ya 2026-2027 turajigeranisa ne eyahwire ya 2025-2026 itwe bitwagambire nk'abaturage omu budget planning process omugeji budget babikwasiro babitiremu kandi budget eji ne y'abantu erabegendere kukolera abantu kandi renda kubakolera ki ebyo nibyo turaba turi kushujuma mbwe nyemwazo kutwarebire president aratushomera speech yitu atumire minister weye webye sente twashanga ngo budget eji eyo obutabarwa kinana na buna .39 trillion ni budget ekwasire ebitekateko binji by'abanya Uganda eby'abaturage ahabwo kuba wareba nko kuba agenzire esente barazigabura parliament eragabura ninga na government yitu baragabura zisente orarangu echo kubanze kibatireho amani no kureba ngo ibanja eritwarire amabanja gutwine agomunda ya Uganda na gaheru ya Uganda ni amabanja minji konka twetekatekere kugashashura tuta batwereka oku betekatekere kugashashura kandi batwereka no mu budget ngo abanya Uganda tutakatina no mu makagitu na mirimo yitu na bitongore biturakoramo nankahe ibanja nekintu eki omuntu arabasa kurya konkobo kinire koko kitebekanisize kandi batwereka ngo hatiya ebiragiro birakwatira no kurgibanje omusiyoni haturya habucweka 53% mwene titukagire hare munonga kugira ngo ibanja titurari basi twakunda tubente kirya gandi okurya agandi tushemere kugarwe twinde kigendererwa konka batwerekire omu budget twe turareba no kugira ngo amabanja gutwine agutwihagayo kokora rya roni tukombeka makuto tukakora za projects tukajigira tutiya mwene zo sete tukazito kunogo bete kateshire kuri garuta kugira ngo tugire buzare naba baratwereza amabanja eco twashanga bakine twashanga ngo omu allocation tube turi kureba ekibahereze nsira nkuru munongo mu Uganda mu gentunguka nenji ecyakirizeyo ni ebyo businge security 10 trillion ebyo businge mwaba mutino businge nimwo ko wanyu mwine yo tata yita mawe ugo yakwatogo ugo yarwana ati mukakurakurana sha twaba tutebekine tukamanya ngo twino businge omu Uganda no mu region nahani kiratuma twakora imirimo yitu no businge tutebekine twashanga ngo ecyabire cya kabiri cyabire infrastructure development enkuto zitu amashanyarazi amasimu okureba mwene ngo twaba bagereza obutabarwa 8 point something then ecyakashatu twagira ngo kashibyo bwegesi tube turinzire kandi shibyo bwegesi
ebyo bwegese ne by'amagara byo babigamboki twashanga ngo babitekatiye kiro babihereza ebyo bwegese babihereza 6.66 trillion ezo sente zo byo bwegese okugaburo kubagabwire jo priority nayo yatukozireje by'amagara bahereza 5 something trillion omubyeme werese creation turasa kuba tutabagiga nk'abanya Uganda turasa kwebisa ho tuta eki government irasa kutukwatiraho ninkahe twashanga ngo no mu bya werese creation namwe batuteramu esente kandi zo sente ziraza kwika aha abantu kurabiro mu PDM parish development model omu sente za women omu sente za nezindi so zituhike mweno eji budget basically twarebire ngo abagitebekanisize babe baratekateka muntu wenyima konka kimwe aha bintu ebitwaye turatekatekaho no kugira ngo yes budget financial year ya 2025 2026 tukatwino butabarwa 82 trillion hatiya bwayongera bwazari 84.39 trillion mbweno kweyongera kwayo ninge kitureta budget performance ekitumire chayongera nenchi one turareba ngo inflation omusi yona nkebya majuta agaza za fuel waleba emihendo yebintu abaratuhereze bintu heru hatensi tetebekin habwe ntaro nkaza Russia habwe ntaro nkaza Israel habwe ntaro mweno okutetebekana kuratuma nemihendo hano mu Uganda nitwe bitatebekana so now echo chereka ngo eji budget yitu ya 84.39 trillion itwe nk'abaturage erenda kutukolera twabe twenda ngo turebe performance strategies zayo ezi president na minister bagamba kugira ngo tukolere nenchi eyo kubanza tubiro mu budget performance turateka ngo president na minister baraza ku emphasizinga ekintu kituteganise munonga echo kukwata kubi ijaga esente z'abanya Uganda ibakweta corruption mu Uganda hatiya waza kureba twine kitureta ngo nawo ni systematic corruption abandi baracheta political corruption abandi bachete grand corruption is systematic kushanga ngo eraza what we call budget corruption budget process sente zo kwiba barabazitire nko mu planninga omu budget nangwa twashanga ngo okuplanninga kale kakubonere kusha challenge yitwine omu Uganda nemicwe mibi eyo kukora budget aza tukajikora nko kubatebekanisize okashanga mwene budget discipline esente zitwaguza zirija zimara account za Uganda ninga account za local government kakigezi kunu ya Kabale Kisorowati tibakazikozesize kandi ni sente za roni tizine kiziri gukora umuntu wabulije konka tukazirwibanja ahabwe kitureta ngo ni high levels of bureaucracy in Uganda sente zaza ku rugali job zikaza kuraba ari kakuru akaza kusayininga ori yatarimu ori yarebu zabuza ngo gire kiwabanza wamuha corruption itaturagamba ori yati achikoraje esente tuhika gundi mwaka ndijo financial ya nezibanja turaha interest konkati zikakora oburibwe nguzi obu warebiro mu Uganda bwena kuruga higuru okashumira kimwe hana local government ayituri Kabale okayikana zakaye na za Kisoroda local government zone oburibwe nguzi niyo challenge mpango munonga omu Uganda yitu so tuwe turateka ngo cyaza kuba emphasize bakakure kinani nyenda nabwe utakagumizemo nyenda ngo nabwe tuweke age budget ha muntu witu wakigezi abako bana tushimanya ngo 1 kimwe abinte bagitireho esra ATMs ezibari kugamba harimo na tourism kandi tourism na agriculture nimwe abinte bituru gukora munonga omuri kigezomo so nyenda turebe allocation zezibahire ebyo buhingi nezibahire tourism noreba ngo nizo zenyine zikuza kutuyamba kushya development eyibari kwenda ya 2 digits eyibari kugambaho waza kureba echi minister yagamire nguni priority areas echi wagamba nguni ATM abari kutuleba I mean ATMs ni agriculture agro industrialization kugira ngo ebiturahinga tubitemo mutindo bitagarukira nkakunu Kabale ninga rukunjiri ninga mbarara ninga nkahe konka bizemo mutindo bize no mahanga gahero ya ni mwani ya nenchi gugende gurwo mwani guri packet gubonira
twine ekituleta ngo ni tourism hano muri Kigezi waba urarebera kimwe ukareba enkuto zitu za tourism ezira za Kanungu Kisoro ezira za Rukungi nangwa zikagumisamo zikambuka zikakwata na Rwanda hano zikatconnectinga na Rwanda ezo nkuto kuba esete zibatire mu za tourism waba urareba hanuya minister yatugambire ngo nazo ezo zonkuto zirimo konka no mu infrastructure 8 point something trillion nazo ziri nezo kora amakuto nkako now tourism esente zibagiherize waba uri kureba hanuya minister ko kuyazigabwire ya tourism sector development bagiherize 567.32 trillion ezo sente omu Uganda abo kugira ngo ecyo kutasa cyangwa haturi kurebera ari tourism turashaba ngo government ogundi murundi yongeremo habwo kwa kwera yongeremo turaza kureba abagenyi binji turaza kureba nitwe hanuye mibereho yitu ebye mibere bonene n'entaske rinunye kandi Kabale turena ngo tugire Kigezi tourism city code Kabale city oshange byo burambuzi kunu biri hayi oshanga abantu kunuya entase gahiguro ko government zina manya now omuryecho minister yagizire ngo okubatekakire kurwaniso buri bwenguzi no kurabira omukiba leta nguni digital security ninga systems warebire no mu simu yito kweragamba eragamba ngo barenda ngo bakore ahabyo buhinji kandi bakore nabya makolero konke byo byona babikore barakolesa ekituleta nguni katugambe nguni computer ebyo murembe barengu ebintu byona systems zirarebeka nabalibe sente bamanye tracking bamanye ngo wazikolera honka heza atolera nkahe echo ni strategy bonire kandi strategy eyensi nyingi ziri kukozesa kugira ngo zarwanisa oburi bwenguzi finally kakuru nyenda turebe omuntu waburijo we yaza kwetegata kugira ngo budgetage tiyarigiramaho omuntu waburijo waza kwetega akibaye sirengu ni werese creation programs bagiherize 2.49 trillion ezo sente za werese creation kuba kuzirije zazo mujyaga bank tukine kizibu cya za bank nazo kuzigira konka batazire kure batazihereza abantu konka zamara kwika abantu okurabira mu PDM okurabira ezi sente wo muntu randebo wenyima zikoze se kizishemerire otazito mubara otazita nkahe konko zikore mu project eje kuretere ahabwo kuba turarango wabo tabikozire embere ziri kuza kubaho iwo wenkazira za kushobere nyuma wotine byentasa warebire kuba yongire nobuyo kuba waraje bayongi bagitira omushoro wareba za wine ezo nangwa neza bakama kimwe ba job wareba amarura wareba kuba yongire n'amajuta wareba kuba yongire na sukari nayo bajongizeho wareba kuba atireho nawe ebibayongire wotine cyo rakori wo muntu wenyima ngo gire cyo watasa amagara gawe life yawe raza kutabonera munonga habukora utine cyo rakora Kigezi twashemererwa abo kuba bunyonyi hanuya ebitashayi nabyo mu speech birimo mu budget speech kugira ngo bitashaya bibiri biri kuhwa tukatanga kutambura reke bunyonyi turagenda je n'abarambuzi bitu yes we bari mnonga ogweni kakuru Robert kandi na ibembere kitongore cyari cya government ecyaki corruption out of Uganda no mweji ahidara area PhD eshayona neja kubana yetwa Dr Kakuru Robert kandi nashoma political science aharivo eyahigura munonga so kurigiro ko yabishobora nintekateka ngo niwe uri muno tureba hine cyo wabasa kwetegereza kirengera hari yeco ha budget yihanga yitwe nkatayari West Television nduje gomeza move course turukwisyaho abantu batari bamwe na bamwe abahangu batari bamwe na bamwe kugira ngo base kwetegereza embarira yihangeje no ija kuganyirwa munka iwe nkiwe uri muno tureba edakikezi nchiriza ngaruze om studios ogumije muno reba agahanu na hariya hamwe na pleasure ajuna ndi job na manya apuli hanu ya omurkabari.